Oke guys, kita udah ke sana guys. Saya instalasi di sana ya. Dolar. Bruh. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. Would you love when things start slowing down? I know you got me, baby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan ngetrip ke daerah pelabuhan Pangkalan Susu teman-teman. Dan kita akan menyeberang ke agak tengah kapal gas ya. Ada proyek sedikit. Oke, pantau terus videonya. Oh, kota itu ya, Polresnya. Ya, Polres. Apa yang enggak ada tadi? Nah itu jembatan itu. Nah, itu jembatannya. Itu itu. Ngapain? Tegur kita. Kota nah. Video aja. Kalau bisa tadi BNI sih itu lagi sih apa tadi ATM BNI. Ah, mana yang denger ini? Tanjung Stabar. Ini rest area, ada jadi rest area belum? Ini ada sebenarnya. Tanya kan. Bukan apa sungguhnya? Sore. Kenapa gua main ini? Kenapa? Kenapa? Banjir ya. Dari bawah lah. Oh, udah terbuka apa ini? Terci muka lu terus. Terus kasih ke rest area. Apa yang sih muka lu juga? Rest areanya. Ada CPU tadi ya? Masa nggak ada? Belum jadi. Belum dibuat lagi. Oke guys, sekarang kita memasuki rest area Pangkalan Beranda. Jalan kecil kanan. Toiletnya tuh, tujuh. Langsung keluar sana. Caranya lu balik. Kamu masuk ini. Bisa belok ke sini. Bisa. Hah? Saya bilang terus. Sini ke kiri. Mana terus, man? Di sana enggak? Ini. Salah dia jalannya. Di toilet. Wanita, dia mana? Enggak. Oke guys, rest area Tanjung Pura. Ini yang laki sini kayaknya. Ya rest areanya guys. Belum. Sampai Stabar. Di kereta api nih. Sekali guys.
bapaknya. Apa yang pernah ngambil ya? Ya, Kami di kiri, Pak. Tanggahan kiri. Oh, bisa. bisa tembus ke pasar seberang. Polisi itu kan. Lupa. Iya, situ. Ya kan. Kalau nggak salah situ. Sana Padang Tualang Tangkahan. Kita keluar. Dulu kecil kan jalannya. Tetap dipotong dari bus. Tak, tamu silam. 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 Tuan guru itu kan. Besilam. Iya, tuan guru salah. Bukan. Tajuk Salam tadi tuh. Ya, paling Lebar lagi. Dulu kecil ini. ya. Iya. Ini manis sekali ya. Oke guys, ini kita keluar nih persimpangan Kota Tanjung Pura kalau nggak salah ya guys. Kita menempuh perjalanan langsung ke pelabuhan Pangkalan Susu. Apa kurang makan itu? Mana relnya? Itu depan. Belum aktif ini. Belum aktif.
keluarga ke sana pindah. Ini bawa. Paling ke sana mau buka videonya. Kita di mana itu dia. PNS itu loh. Ini tadi aturannya. Dan komplek perumahan Pertamina itu belum masang. Ini loket PEM. Mentahnya aja bilang nanti. Tapi mentah, tayu mentah. Antara Putra. Panasnya plong, plong. Halo bang. Di Brandan bang. Masuk bakalan susu nih bang. Masuk bakalan susu. Oke guys, kita mau pasang ke rumah sana guys. Lagi jangan dibilang. Quality 3 hari. Kapalnya nanti. Gas 2 bang ya. Iya, saya gas 2. Kita ke kapal Asian Gas 2 guys, LPG. Masa YouTube. Telepon abang itu. Telepon. Halo bang. Kalau ini kita berapa nih bang? Dari kapal nih bang. Halo bang ya. Oke bang, makasih bang. Tali kan? Hah? Tali. Itu aku bilang kan tali mana ada yang pakai itu. Tali bu. Masang di sini guys. Sampai mana? Halo bang. Bang kita buat baru lagi boleh nggak nih bang? Oke guys, kita udah ke pasarnya guys. Kita instalasi
Sini turunnya ini muter dia. Di sini. Belok dia ini. Wih. Oke guys, dari sana ya guys ya. Siap pasang. Oke guys, videonya sampai sini saja ya. Akhirnya Sudah berapa itu? selesai proyek di kapal itu. Dan kita mau balik ke Medan. Cus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.